Keerella keeshshitini daa''ataanonke Sidaamu Miidiy Neetworkenni yannate heedhannonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoo massaganni ani Addisu Kintamo ledo'ne keeshsheemmo. Odoonke goofimarchi geeshsha harunsitinanninke gede lowo ayirrinyinni koyinsummo'ne. Odoonke widira hinge sa'neemmo woyte Xaphoomu Ministeerchi Dokter Abiy Ahimedihu Benishaanguli Gumuzi Metekeli Zoone teessaano ledo hasaawino. Adaane Shallammohu gobbate giddoydi tajete bu'anni qixxeessinno odoo aanino garinni shiqishanno. Hasaawunniwa qoqqowu pirezidaante kalaa Ashaadil Hasenihu, keeru ministere Mufirayat Kamiiliti, Ifederi gargarooshshu wolqa xaphoomu itaamaazhuur jeneraal Birhaanu Julayahunna wolootu loosu sooreeyye leeltino. Hasaawuno Metekkeli zoonera wirro wirro iillitanno ga'labbote mitiimma sufo afi'rino garinni tirate raga worate illachishinoho yinoonni. Tenne yannara Xaphoomu ministirchi Dokter Abiy Ahimedihu gobbate mittimmaranna keere bowirsate Itophiyu qansooti giwama agurte, hanqonna mimmito xixxiiwama agurte mittimma kaajjishi'ra hasiissanno yiino. Qooxeessaho kalaqantino ga'labbote mitiimma sufo afi'rino garinni taashshate wo'naalirono duucha bissa beeqqitannoha ikkasinni mulenni uurrisa dandiinoonnikkitano xawisino. Xaphoomu ministirchi amadisiiseno qooxeessaho keere abbate loosira illacha tunge loonsannita xawisino. Kuri gobbaanni zoonete giddo higgete aliidimma agarsiisate loosi mallaada nookki garinni loosama hasiissannota qaagiissino. Juntunnita hunote sokka adhite dubboho maaxante noo wolqano keeraancho doogonni higganno gede assate massagaanonna hajo la'annonsa bissa qeechansa fula hasiissanno gede sokkasi sayisino. Ledoteno qoqqowoho noota kalaqamu jiro horonsi'ratenni looso hooggino wedella tantanatenni qoqqowu mootimma loossanno gede sokkasi lede sayisino. Mootimma adhitanni noo qaafo gobbaanni qooxeessaho sufo afi'rino keere abbate gobbate geerri, amma'note annuwa, wedellunna meentu tantano mitteenni halamatenni zoonete kalaqantino ga'labbote mitiimma tirate kaajjado sharro assa hasiissannotano qaagiissino. Hasaawu beeqqaanono ragimale doogonni dagoomu tuqu xaadooshshe horonsi'nanni ikkitonna sa'u lemiina lamala dirrara Hiwaati poletiku hamaamukko qooxeessaho keerunna ga'labbo buuxantannokki gede assitinota coyidhino. Metekkeli zoonera wirro wirro kalaqantanno ga'labbote mitiimma iibbabbisannore bande tira hoogatenni ga'labbote mitiimma xaa geeshsha suffanni nootano buuxissino. Hasaawu beeqqaano amadisiisse zoonete babbaxxitino daga, dagoominna manni seeda dirrara mittimmatenni heedhannowa ikkasinni dagate mittimma kaajjishate mootimma illacha tugge loosa hasiissanno yitino yite Faana Birodkasting Korporeete odeessitino. Mitte kumenna mitte xibbe ikkitanno Itophiyu qansooti Taanzaaniyaho gobbaydi doogonni danna tayise sa''ansanni usurantinota Taanzaaniyaho Itophiyu Embaase buuxansa xawissino. Seifu Daawit. Taanzaaniyaho Itophiyu Imbaase tuqu xaadooshshi qoolira borreessitino garinni, sa'u sase lamala giddo Taanzaaniyaho shoolu qooxeessu gashshooti giddo hee'ranno seerunna seejjote minnara assinoonni towanyo garinni mitto kumenna mitto xibbe ikkitanno Itophiyu qansooti usurantinore afa dandiinoonnita xawissino. Taanzaaniyu danna higgete gobbaydi doogonni tayisse eansanni poolisetenni amadante leewu aganinni kayisse lamu diri geeshsha usuru gumulo sayinseenna usurante keeshshitinore ikkansa Imbaase xawissino. Usurantinori koo-tee labballo calla ikkitanna dirinsa tonaa shoolunni kayise shoyilliina leyo geeshsha noore ikkansa buunxoonni. Xaa yannara koronu vayirese korkaatinni gobbuwa dannansa agarooshshu illacha ajishshino yaatenni higgete gobbayidi mannu daddalaanonni dogante darantinota usuramaano imbaasete coyidhino. Usuramaano ledonsa darantinori haammatu reyotenni baxxitinonsata ledote coyidhino. Hattono geerru amma'note uurrinshubbanna amma'note annuwi huuccattotenni maassi'ratenni jawaachishshe geegiissitinonsata coyi'ransa Imbaase ledote egensiissino. Imbaase higgete gobbayidi darama gargarate amma'note uurrinshubba lendanna baalunku hajo la'anno bissa qeechansa garunni fultannokkiha ikkiro qansootu qarrunni tultaabbannonna hattono reyo ittisa dandiinannikkita qaagiissitino. Meentunnita duuchu dani beeqqonna horonsi'raanchimma buuxisiisate deerra deerraho noo tantano kaajjite loosa hasiissannota Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte meentu liige egensiissu. Liige ontu agani loosu keeno assatenni addi addi hajo aana deerra deerraho noo massagaano ledo hasaawa assitinno. Adaane Shallammo hasaawu amanyoote harunse qixxeessinno odoo aaninno garinni shiqishanno. Meyaa beetto duuchu dani hajubba aana loonsanni sa'noonni harinsho keenni yannara Sidaamu qoqqowi meentu, qaaqquullunna wedellu hajja biiro sooreette dukko Faantaye Kebbedeti coyidhanni, meyaa beetto qoosso agarsiisate hattono latishshunna danchu gashshooti hajubba beeqqaanchimmanna horonsi'raanchimma buuxisate qoqqowoho haammata looso loonsanni hee'noonniha ikkiha ikkirono taala hasiissannori noota buuxissino. Aanteteno jawaatanna laafa midaado bande handaaru guma gotti assate loonsannita xawissino. Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte meentu liige layinki pirezidaantitte dukko Immebeet Isayyaasiti meento duuchu handaarinni ikkaddanna heewisamaano assate deerra deerraho noo tantano jawa injo kalaqqannota kulte qoqqowu deerrinni tenne keenniro foonqe noota xawissino. Aanteteno foonqe taashshate baalunku ane hajooti yee annimmatenni loosa hasiissannotano buuxissino. Hakko gari tantanantino tantano ditantanante calla kiirote ofoltatena yanna yannante hasaawa hasiissaase. Loosu daafira hasaawa hasiissansa, salaamete daafira hasaawa hasiissansa, suuqira hasiissansa, suuqireyoha liqiire kaenti loosu giddora ea hasiissansa. Konne baala xaphi assine la'ne eelillitte dirrineemmo woyte umihunni hasaawu ragaannino laanfe no. Bashsho gede tonaa onti tonaa onti barra gamba yee hasaawe maati loonsanni hee'noommori danchurichi maati bushurichi yaannoricho hasaawe harate ragaannino foonqe no. Albi yannara meentuyihu suuqu labballu suuqirahunni roore honsawo persente suuqirahu meento. Xaa yannara hatti suuqira heedhurono kayinni bashsho geeshsha luphi yino naggi yino woxe suuqidhe kaentinni hakkoyenni liqiidhe daddaloho e'e kaentinni umonsa miinjunni lossite hadha harinsho laaffino gedeeti la'noommohuna Kayi aantete maa taashshira hasiissannohu umihunni hattenne tantanonsa taashsha hasiissanno. Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte meentu liige borro mini sooreette dukko Zewuduti Zelleqeti ise widoonni, maatetenni kayse gobboomu deerrinni heedhanno hajjara meyaa beetto beeqqo hasiissannota kulte, konne qeecha fulate meentu tuqu xaadooshshe horonsi'nanni ikkitora qeechansa fula hasiissanno yitino. Tuqu xaadooshshi akatisinni garunni horonsi'niro latishshanna dancha gashshoote bowirsate hattono mashalaqqete buusa ikke horo aannota qummi assite, ragimale horonsi'niro hunote kaima ikkannohura dagoomu tuqu xaadooshshe horonsi'ranno amanyooti suwinoha ikkanno gede meentu qeechansa fula hasiissanno yitino. Gobboomu deerrinni hunote looso loossanni keeshshitino Hiwaati Juntu gaamo gobbate jawa gawajjo iillishshurono assinoonni hayyote millimmonni qeellete iillinoonni doogo boonnannita ikkaseno Dukko Zewuditu xawissino. Tini sanade kayinni xawissannohu ma garinni kuri Hiwaati loossay no looso loossay sa'uha assitay sa'uha assitunke badale baalantanni ma garinniiti guma afi'ra dandiinummo, ma gariiti qeela dandiinummo, xaano kayinni rumushshonsa buqqinse hoolleemmo ma gariitiro lowore hala'ladore amaddino sanadeeti shiqqinoti. Tenne aana hasaawe dirri gedensaanni eela dagate aana hedo cu'mishiisha hasiissannota dagate aana hedo cu'mishiinshi gedensaanni qaxxalte kayinni maaxantinori babbaxxitinori hedo giddonsa noori Hiwaati juntu budune hedo giddonsa noori nafu heedhuro kuriuu xinqine ka'neentinni buqqinse rumushshinsanni hoolatenna gudate gobba co'ittenna keeraancho ikkitanno gede assate looso loossaraati teyo barra hasaawa assinanni hee'noommohu. Barraho qoqqowu Jireenyu paarte meentu liigeti ontu agani loosu rippoortenna xaphooma gobbannita yannate ikkito xawissanno rippoorte shiqqino. Gambooshshu beeqqaanono sa'u yannara Hiwaati Juntu gaamo gobbate iillishshanni keeshshitino gawajjo jawa ikkase kulte, aanteteno gobbate lopho ciiggishannori aana sharrama hasiissannota buuxisino. Hiwaati budune tenne baatto aana assita dagginoti dancha coye guggu'lite, badheenni kayinni busha coye guggu'lite ka'eentinni lowo jaddo shiqishshanni keeshshitino yaate. Ninke kayinni assinanni hee'noonninketi meyaati hashshu ballo xawo fultu yitaate aanaatilla la'nanni hee'noommohuna badheenni kayi isi mayi nooyya? Isi halaali fultino, isi labbaa beettinke halaali fulino xawo egennosi raginni, tamaarino raginni, Albaanni wolewano gobbate ha'nummokki ninke Sidaamu aana me''ere assitayi sa'u? Ninke xawo fushshitunke togo ikkinummo yinanni zammarranna anfoommokki doogo zammarranna ka'aa kayinni ninke shitayi sa'inoti qaangannite yaate. Lawishshaho kayisammara hasi'rummaro ninke Sidaamu giddo looqqe gooffunke ooso Hiwaati anga noote. Hiwaati assitinote. Labbeemme odoonni Hawaasi quchumi meentu qaaqquullunna wedellu hajo biddishshi biddishshunnita sekiterete songo techoo barra harisino. Battalate leellinohu quchumu layinki kantiiwi kaa'laanchu piroofeeserichi Tseggaye Tukehu aye latishshu loossano kaajjado wedellunna meentu beeqqo hoogguro gafa gantannokkita xawisino. Akaalu Tseggayehu hasaawu amanyoote harunse qixxeessino odoo aanino garinni shiqishanno. Hawaasi quchumi meentu qaaqquullunna wedellu biddishshi 2012 maarote diro loosu jeefishshinna 2013 maarote diri loosu mixo aana hasaawa assitino. Battalate beeqqaanono meentunna qaaqquullu horaameeyyimma buuxisate xaano illacha tunge loosa hasiissanno haja ikkase kayissino. Meentu borro mini loosi kayinni wona yininte gede wedella horaameeyye assate. Meento horaameeyye assate meentu mageeshshiho yinanni woyte wona kayinsi garaati. Meento horaameeyye assitinokki latishshi hiittee paarameetirennino taalo di ikkanno. Yawo ontawo persentella ikkanno labballo baalu aana loonsirono yaate. Meento assaattanfe wuxxetaamma ikkanno gede assate baalunku irko hasiissanno. Beteleyim albiidi ammeraare laooshshi hattee borro ammine aana kaffi yaa hasiissanno. Wedellu widoo la'nummoha ikkiha ikkiro kayinni dagoomittete, poletikuy, miinjunni horaameeyye assate borrote mini sooreeyye jawa miina godo'la hasiissanno yitanno eminete nooe. Konne loonsanni woyte jawurichi sibiinu looso loosate wedellu aana. La'ansa sekterubbano xa meentinke xaqqa'maa gede assineemmo, horaameeyye assineemmo yineemmo wote martawo sekterubba baala la'ansa kifilla baala hatto assite insa garano simmeetete giddo eessite ka'eentinni la'a hasiissaansa yeemmati nooe. Biddishshu sooreette Dukko Fireweet Wolde-Tsaadiqiti 2013 maarote diri loossara Koroonu vayrese umise ikko kalaqinota kayisse, biddishshu gede loosaminore kayissanno. Meentonna wedella loosu aana hossanno gede assate qoleno wedellu tiiu soorro abbite babbaxxewo yannara kalaqamaho gobbate gobba hunaa coye agurte gobba gatamaraa coye widira higgawo gede tiiu soorro assate looso lowoha loonsoommo. Shimmamaduno boodillaannu loosira meentu hakko mare kaeentinni konne shimmamadanna boodillaannu loosira tasamaarrae kaenti uminsaha looso kalaqe loose mangistete wayinni adha richinni yaate wossanantino saante mangistete wayichi liqoo adhe hattee liqoonni uminsaha eo halashshi'ranno gedenna meentu latishshu gaamora gamba yaanno wote suuqo suuqi're suuqi'rino suuqo qole liqii're daddale kaeentinni uminsa heeshsho woyyeessanno gedeeti loonsoyihu. 2013 maarote diro loosu mixonnino meentonna wedella horaameeyye assate looso loosate mixi'noommo yitanno. 2013 maarote diri qara mixonke Meento, wedellanna qaaqquulle horaameeyye assate. Meentinke loosunni horaameeyye ikkanno gede, looso kalaqanno gede, wedelluno looso wedellano looso kalanqanni gede babbaxxitino sheede alba amandoyita agursiinse xa haaro tantanantino wedellira aatenni meentuno tenne shimmammadanna bodillaannu loosu harinshora tasamaarrae muyanna tekinikete qajeele muyunnino kihiloteteno daddalunnino qajeele kaentinni uminsaha egenno adhe uminsa woxe suuqi'rinoha qolenni liqii're qole hattee liqii'rinotenni ደግሞ tirfensa adhe te'ee qolanni loosawo gede loosawo gede assinanniti jawa sharronna ha'rinsho no. Hawaasi quchumi layinki kantiiwi kaa'laanchu pirofeesere Tseggaye Tukehu, hasiisanno latishsha buuxisate kaajjado wedellunna meentu tantano hasiissanno yiino. Kaajjado lopho abbate, kaajjado latishsha abbate, illa noonkeha baala illate kaajjado tantano meentuyti Kaajjado tantano wedelluyti lophote irko ikkitaati, suwisse heddaati, dagate duhano ikkikki, dagate qarra ikkikki soorro, lopho, latishsha heda dandiitanno buqqe amaddinota hasiissanno. Wedellu noonsa kaayyonna injono garunni horoonsi'ra hasiissannotano coyi'rino. Wedellu gobbate latishshira, manchi beetti woyyitino heeshsho hee'rara, manchi beetti ga'a suwara afidhino dhukanni Afidhinoyi kaayyo'ne seekkitine horoonsi'ra hasiissanno. Wona meento yuummonte gede wedellaho qiniite kalaqaho ayeno dikkino. Umi'ne adha noo'ne qiniite. Umi'nenni afidhinoyi qiniite fula noo'ne. Ayewoteno huntaa hedo, ajishshaa hedo, shokkishsho hedo heddinoonte. Subbiote hedde. Subbiote hendeemmo woyte umi'nerano Manchi beettirano wolehono tirfitinanni, wolehono ikkitinanni. Massagote bissano ga'ara ilamate xagge xa'mitannore ikkikkinni xaggete qaagammannire loosa hasiissannotano coyi'rino. Woyyinore worre daga ga'a ninke rossanno, badhenkeenni ninke rosanno, dhagge xa'mitaakkire biifewore worre ha'ra noonke, biifewore assa noonke, mimmito irkisa noonke, kaajja hasiissanno, quchuminkeno kaajjeha lawishsha ikkaha meentu tantanonni Wedellu tantanonni kaajjinoha lawishsha ikka dandaa assate qeecha'ne fula hasiissanno yitaati nooe. Lamu goommi xoqxoqqe oofaanonni dagoomu aana hedeweelcho iillitanno danonna yaaddo gatisate xoqxoqqete oofaano ledo halamme loosa doorshu nookki hajo ikkitinota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu Alatta Wondi woradinna quchumu gashshooti mitteenni halamatenni lamu goommi xoqxoqqe oofaanora hedote soorro qajeelsha uytu yannaraati. Odoote tittiro aanino garinni qinaabbino. Lamu goommi xexxerrisi babbaxxinno dani hodhishshi eannokki shiimmaadda doogga e'anni hodhishshu qarri xaadannonsa mannootira jawaata owaante uytanni afantanno. Uytanni afantanno owaante bikki jawaata ikkirono sa'e sa'e iillishshanno dano shotu garinni la'nannita ikkitinnokkita Alatta Wondi quchumi kantiiwi kalaa Gedahun Gabbisohu coyi'rino. Kantiiwu ledoteno mite mite xexxerrisu oofaano sa'e sa'e iillishshanno dano gargaratenna oofaano loossanno loosinni horaameeyye assate gashshootu gutunni halame loosa hasiissanno yino. Halammummorooti ki'neno umo'ne dandiitinannihu. Seejjammayi ha'nummorooti. Looso'ne ደግሞ baxilluyi loossinirooti. Roorenkanni ki'ne amanyoote agarsiissawo polise, tiraafike, doogonna hodhishshu akaalla ledo mitteenni halantinayi loossinirooti. Halammummoro ki'neno keeruyi heedhinayi, busha loosaano mereerinke massineemmo yaate qallaaluyi amada dandiineemmo. Xexxerrisu oofaano xexxerrisa ooffanno woyte lowo qorophonni ikka hasiissannotano kantiiwu guwursino. Layinkihunni adara yee kayiseemmo'neti maati lawi'ne? Adellem quchumu giddo gobba baadiyyete nafa lowo geeshsha faxxana kiilomeetire diqannassaanke ninkera hojja diqannassa doogoyita horos maankella qannassa dironkella qannassa mannimmanke aana xe'nella abbitawo woy lekkanke hiiqqantawo woy illenke ba'awo woy wole manna ganne hiiqqineemmo woy lubbo shineemmo woy saada shineemmo ati bushsha itte diro loosse umi'yara afi'rammokka yite sase shoole kume wodhoottoro lemoo kume xa'maari kalaqama ayidde konni daafira taragaagga'ne betele dange katama e'nummo gedensaanni qassine ha'nummoha ikkiro maati qarru? Alatta Wondi quchuminna woradu gashshooti polisete borro mine tiraafikete dano gargarooshshi qara loosu harinsho qineessaano ikkitinori Saajin Wogene Abbebewunna Inispekter Mettaawoqiya Mangashiw mitteenni uytinno hedonni xexxerrisunni iillitanno dano kaajjado ikkitinota kulte dano ajishate oofaano qorophotenni oofa hasiissannotanna seeraho hirama doorshu nookki haja ikkitinota coyidhino. Motoretenni kalaqamayi noorichi wole wole makeenu adagi kalaqamaa wote ikkiro babbaxxeyorichinni higgaawe manni gongo'mishaa daafo inshuraansete kaasa afira dandiitawo. Lamu goommi motore kalaqama adagira kayinni mitte motore hirranni wote annu yaw looso beettisi looso hoogino daafo baatto hira dandaanno babbaxxiyoricho loosu kaayyo kalaqa kalaqe asseyorichinni ga'a kayinni hatti motore manna gante shite ka'e babbaxxiyoha mannu iima bisu aana jawa gawajjono ikko shota gawajjono iillishaa wote yaw beetesebenna maate mitii'mitaa daafo konnira ninke waanna sayinsayi hee'noommoti xirrenke mitte mittu motorera mittu manchi oofaanchu ledo lamu ikke calla raa gede tenne waanna sokka assine sayinse Qabalete ammararenano ikko dagate hedo cu'mishishate looso loonsummo gedenaanni higgete ayirrishshi widira hingeemmo, higge ayirrisate widiraati hingeemmohu. Barraho assini hasaawi gedensaanni wodhote gobbaanni ooffanno oofaanora hasiisanno dani qaafo adhate qixxaawaano ikkitinota Alatta Wondi woradinna quchumu gashshooti doogotenna hodhishshu borro mini sooreeyye kalaa Iza Indaalehunna kalaa Axinaafu coyidhino. Techo hasaawi gedensaanni yawu oofaanowiino dagawiino agarrannihu maati? Umihunni higge ayirrisate, higgete aliidimma ayirrisate, layinkihunni worroyi wodho sa'e ka'e higge agurte ka'e tayisse sa'e ka'e higge woxxe looso loosaha sase shoole motorete gowaaha ikko makiini tirfe hogowaa manni heeriha ikkiro kaajjado qoricha qorichishatenni usuratenni konni loosi giddo fulaa gede kaajjado qaafo adhateeti. Tini gobba hee'rate higgete balayinneti ayirra hasiissawo. Woradaho heedhawo qansooti baalunku, gobbate heedhawo qansooti baalunku keeru e'e keeruyi fulate gobbate ga'labbo yaw garuyi agarama hasiissawo. Gobbate ga'labbo garuyi agaramate garuyi loosa hasiissawo. Haja la'awo manni ledo xaandayi loonsayi loosi no. Eelaa loosirawo manchi umisi higge ayirrise loosirawo gari sumuu yee loosawo gara injo kalaqa hasiissawo higge ayirrisiisawo manniwiinniiti. Qajeelaano qajeelshu gedensaanni uytinno hedonni barraho uynoonninsa qajeelshi injiinonsatanna woyyitinno soorro abbate qixxaawaano ikkitinota coyidhino. Techo dancha coye macciishshinoommo, dancha seejjo eetinonke, kataminke gashshaanchino dancha seejjo eenanke adhinoommohunni sumuu yine fulloommo. Xa kayinni muli barri kawa baxxeewo garinni tasmaamma'ne ka'ne loonsanni hee'noommonna loosiisanni noonke garaati noohu. Poliseno ninkera roduuwanke ikkase, tiraafikeno roduuwanke ikkase konne baalanka taganazzabbe ginizzaabe adhine fullanni hee'noommo techo barra. Dagate huuro ane huuro SM SM ane huuro. Ayirradu daa''ataanonke Sidaamu Miidiy Networkenni harunsinanni heedhinoonniti yannate noonke odooti. Aanteteno baara widi odoo widira hinge sa'neemmo. Baara widi odoo widira hinge sa'neemmo woyte Ameeriku Kongiriise koronu vayirese gargadhate looso kaajjishate honse xibbe biiliyeene dolaare kaa'looshshu woxe gumultino. Odoote tittiro aanino garinni qinaabbino. In the United States, top leaders in Congress say they have reached an agreement on a $900 billion COVID-19 relief package. Lowo yannara quqquxunni agarranni keeshshinoonni woxi dagate riqiwo amaale minira shiqe gumulo afi'rihu gedensaanni wo'manti gashsho hedo dukkissanni afantanno. Assinoonni kaa'lo vayiresete korinni gawajjantinno maatera xaaddotenni kaa'lo assatenna badhera higinno daddalu handaara jawaachishatenna hattono Koronu korkaatinni loosu gobbaanni ikkitinno looso afidhinnokki qansootira iillitannote yinoonni. Shiqqino hedono amaalete mininni rooriidi huuronni dukkishsha afidhinnoha ikkanna tenne hedono pirezidaantichu Doonaald Tiraampi gumulo afidhanno gede malaatisinni buuxisiisanno yine agarranni. Kaa'lo assinoonni woxi haammatu qarra tirannoho yinirono gumulo uyinoonni harinsho kayinni higgete qixxeessaanowiinni taala hasiissannori no yitanno hedo ka'anni afantannotano kulloonni. BBC odeessinno garinni. Ayirraddu harunsaanonkenna daa''ataanonke Sidaamu Miidiy Networkenni harunsitinanni keeshshitino oduubba konne jeeffanno. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummo ani Addisu Kintamo gattinno Sidaamu Miidiy Networke qixxaawubba ledo dancha keeshsho halchummo'ne. Ane widiidita kawaanni keerunni.